Rokubia Mukebe urako nagutsinda nije nangura kandi iminsi yose nukunda gutangura wewe kubari nje nimba ndi umwana oya nyarutsa rero reka gutetsa umwanya yo watatswe suko basanza bagira uko none oya none nibiki none ata wewe ni watatswe reka Fire. Uratera umukoshi wewe. Ana. Sa. Ibyo nibiki muri. Mino. Mino. Bosi wabyutse. Ibyo nibyo urimwo mwana sa. Anagiye kujya mandazi yose n'icera kimwe. Kandi none namubwiye. Amajambo make mu rugo ba. Nawe ni waregana n'ibyo bibuye. Ana. Umviriza rero ntaribagiwe. Ishati yanjye imeze. Ya shati imara ruhanze. Ndayizi. Imeze. Hama Ana. Sa. Amafaranga uraza hana bise mu kabati. Uyatore umuhereze. Hama iki. Utore cha gitabo canje. Isabone nayo. Ana araza ahantu hari amafaranga. Kumwe mesi nuzenye shati. Cha gitabo ugishire kuri charge. Ikinyobwa cyiza cyane. Soma wumve. Hama Databuta. Nawe uratwika. Iyi telefone nayo uyishire ku muriro ngaruke nsanga yuzuye. Uracumva ico kiyo? Ana, igitabo ndagishire hari amafaranga. Igitabo uvuze ngo ndagishire ugishire kuri charge. Telefone shire uyishire ku muriro nsanga yuzuye. Hama manzureke kwanza nibarize. Wanyumvise neza. Impuzu yimese kandi niki? Namajambo meshi. Ndayimesa nana omo nani iki? Ana arazana wara amafaranga arakwereka. Sabone nyabaki. Ana mwana. Sa. Ama wicuma. Ama ndayimesa sisabone nyabaki nawo nye. Uraba umwana wa. Umviriza genda ugure isabuni ya byondo. Aba yumeseshe jya mpuzu yanje kugira nsange imeze neza. Patro isabuni ya byondo. Isabuni ya byondo. Nana. Asha kurubanza bazogushira imbere. Nta kibazo Ana. Mukumesa agenda rero. Ana ndakuzanira imbombo mwana wanjye. Ariko yari yendazi wenyene nanjuranza Oya nta kibazo ndakuzanira mwana. Bose Ego. Ngenera kweka mahera ahi. Wewe kana uzana mahera reka. Oya tsiba. Zani yo mhuzu. Koba. Jane. Ana. Sa. Ewe saba uzibitegura upepe. Ngiye ngaho mu mazi. Wewe yiwombeke fresh. Ngenda kuzana mahera. Muriro wuno munsi. Ninjankuje. Tora ya mahera. Tora. Chana weni wewe. Jembo na menga byoshoboka. Chana. Zibiri umuyaga. Shawosha. Chaga. Hatifate pose tuwazi.